Aa nkorwa Itibogwoti, inche Nyanchama. Igo tore abang'ina ababoraka tore ase ekeombe iga iga twaumeranire rituko ria rero. Bono twaigure ng'a naende nyaribo nkoimbichigwa are, na okoimbichigwa okwo ntomanyeti nki gekoimbichigwa. Na omo omo MCA oyo ochiete koreta okoimbichia okwo kwa nyaribo, gaki genda momotebie toigwete ng'a akorokwa matwere intwe ntomomanyeti. Aye matwere nkwabiaretwe na omong'ina buna intwe abang'ina tokorera? Matwere ancha gaki ogende. Oteebie aba MCA bande gaki batige egento eke, emiaka yaerire nyaribo atige akore arwe ororo. Bono abang'ina nintwe twabiarete, naende nkoigwa tore rigianda, ng'ina nyaribo buna abiarete, naye nyoko nabo akobiarete. Aye bono ogoigwete buya ekero okona koimbichi nyaribo, baria bande bakamorusia, bakamoimbichi, Nyasaye akamokonya. Abapastor more Kenya nyamira yaito, na abae na aba aba MCA bonsi batochandire nyamira, gaki abapastor motakoenda nyamira mobeke chibuku inse mochitugamere mosome, moake abakorwa emetwe igoro babo matwere, gose mbaigwe gaki bakonye, batige egento eke. Abang'ina moigweti gaki ng'a nkorera tore? Abang'ina chimbere tokogonkwa tokagonkwa na nyaribo na matwere. Bono nki matwere mokobuna na nyaribo, naye toigwete kwaretete omoseni. Bono intwe abang'ina tari twanche egekogera abagaka abakobwatwa chinderu, magwe matwere twakobwatire chinderu. Na nyaribo gaki motige emiaka eye ere gaki aba MCA mwensi pi gaki gachi motebie matwere, gaki matwere anche iga anche gaki atige nyaribo gaki twarerire, gaki abang'ina nkorera tore wuuii. Inche nkorwa Itibo ward, morankorokwa. Twakumire naende igo tokumetie toichanete, atoichanete ng'a twachorete aba MCA gochia Nyamira togachora na omogabana okorokwa Amos Nyaribo. Bagende gotokorera egasi Nyamira bakorire ebitina gese bagachagete Nyamira bakorire egetiringo batiringire Nyamira yasarekire. Ekero Nyamira yasarekire ng'a Nyaribo bakoimbichia eyio neta eyio netama. Aye oraegwe oboraai obwo, aye inki oragambe? Naye nabo okobwekana nyaribo, naye nomosacha, na nyaribo nomosacha, mware gotiga akore emiaka yaye, agende bwoye, nainwe mochorwe, mochiche mototebi tobakere chikura. Ntwabaate chikura, mokaenda Nyamira, inki mwatokoreire? Chipara na amakori, Chinchera nchiyo, banto mbabwati morero, banto mbabwati mache, banto mbabwati kende. Bono ne chisegi twabatomete nyamira iga abwo, mogende mochie kona korwania nyaribo, nere mwanyorire mokona korwania. Bono nyaribo nakore amagenderero, amagenderero ng'ai agokorera? Ekero ekero mokomorwania chisegi, ng'a ng'a ne chibesa motagete, ekero ekero moikaransete, igo morengerereti chibesa mobeke emeguko yaino. Moto mogotokorera egasi eria twabachorete, mogende motokorere egasi, naende mogocha goko nyaribo gakogenda, nainwe mogende, nainwe morue oo, mogende, Abarai bonsi mpaka abachumbe, mpaka ee abachumbe, gaki tokonye abachumbe mwensi pi gusii, korwa bosongo onsi, aba MCA ba Nyamira gaki ng'a oyo okobang'aina, omosacha oria ochete kobang'aina aye, aye matwere. Genda omokanie omosacha oria, omotebi ng'a nyaribo tiga akore emiaka yaye, agende. Nonye mori gokora igo, abakungu bono motenene baria mosomete omwa eraundi ende niyo abakungu togochora, basacha basinyirwe emerobo, ebitinya bakona korigia, barigerie abakungu babo chibesa. Abakungu komokobiara, biara omanya ng'a nkwabiarete, ng'ina nyaribo.